payo na bago nga tuig, ngan maupen na adlaw kayo mga bata. Kumusta ka kaya na? Dinaliwat ako, Teacher Sara, ang iyong magturod do para han bago nga pag-aram han aton leksyon han kindergarten. Andam na ba ka mo para aton bago nga pag-aadman niya nga adlaw? Maupay kung sugad, tana, updi ako niyo. Nandamnan pagbunyo kita, adlaw pag-aram, mga leksyon o kaliawan, at aktibi bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat aktibi. Iba-iba nga bayon han pag-aratman, aral pan mother tongue. English, Math, Science, ESP, Mape Filipino, CLE. Diskubre hunta kaupayanhan, pag-aratman, dapat aktibi. Kita adawani nga ludawan. Makikita niyo nga may ada tatay, nanay, nga nanira mga anak. Maara ba kamo kung ano ang tawagan akong ginpakita? Sakto! Aton niya na makibabaruan ang bahin ang pamilya. Sige daw, luwason naton duha ka beses ang pulo nga pamilya. Pa-mil-ya. Pamilya. Kotrohon ta? Pa-mil-ya. Pamilya. Magaling! Nakasunod ka mo mga bata. Sige daw, karuyag ko nga kumita ka mo yan nga daha iyo palibot, di daha iyo panimalay. Hirahin o parang imo upod yan aadabaan imo tatay? Imo nanay, hi ate, hi kuya, nga nang iyong puto, aada ba gihapon? Maupay kay kompleto ang iyong pamilya. Tigaw ni! Ngaan kada bata nga ginanak nga diha kalibutan, in miyembro hinusa nga pamilya. Pareha sa imo, usa ka nga miyembro han iyo pamilya. May ada ka tatay, nanay, ate, ngan kuya. Hiray mo tatay, nanay, kuya, ate, nga ng iyo puto han mga miyembro han usa nga pamilya. Hirahin o paadto? Makarit! Maara ba kamo nga may adagi hapon iba nga miyembro iton aton pamilya? Sukad kanda mo lola, lolo, tita, tito, ngan mga patod. Sigang liwat mga bata, naan pamilya in may ada duha ka klase. Ang guti ay nga pamilya, nga nandapong nga pamilya. Ang guti ay nga pamilya, in may ada nanay, tatay, usa o duha nga mga anak. Ang dapong nga pamilya, in may ada naman nanay, tatay, ngan tulo o dako pa nga mga anak. Ikaw mo, ano ang klase niyo pamilya? Guti ay o dako nga pamilya? Makarit! Sige daw, testingan natin kung ano ang iyong nahibaruan yan ang adlaw. Hirahin ang miyembro ang pamilya. Sakto, ang miyembro ang pamilya inhiran nanay, tatay, ate,
kuya, ngan puto. Ano man liwat nga klase hiningahan pamilya? Pagpaki usa ka beses kun guti ay nga pamilya. Pagpakiliwat tulo ka beses kun ini inda ko nga pamilya. Siyahan nga ladawan, hinanay, itatay, ate, ngan puto. Guti ay uda ko nga pamilya. Makarit, guti ay nga pamilya. Ikaduha nga ladawan, hinanay, itatay, ate, kuya, puto, lola, ngan lolo. Guti ay uda mo nga pamilya. Makarit, dako nga pamilya. Ikatulo nga ladawan, nanay, tatay, ate, kuya, ngan puto. Guti ay uda ko nga pamilya. Sakto, dako nga pamilya. Tungod kay nahibaruan na niyo ang aton leksyon nina, kuwahin malipyo nga papel, lapis, ngan Crayola. I-drawing na niyo pamilya, ngan kolore ini. Pwede nimo ipakita nga nag-istorya ang imoy gin-drawing hay imo nanay, tatay, ate, ngan kuya. Ayaw kang hinalimot. Pagtitighan imo kalat nga ang mga ginamit nimo nga mga materyales. Paghunaw lihak han imo kamot para iwas kagaw. Yay! Nahibaruan na niyo ang kalatag sa haaton nga ginanak nga diha kalibutan inyembro hinusa nga pamilya. Ang pamilya in mga hatag haaton ni gugma o kalipay nga dili mayahatag hit ibang tao. Sugad man ang iginhatag haaton han aton Ginoo. Dinhinahuman ang aton leksyon niya nga adlaw ha kindergarten. Hinaot unta damo ang iyo nahibaruan. Ako otro, hi Teacher Sara. Ngan ini ang TAC TV, tatak-takloban, parahan maraynon nga kabataan. Kutubin aton sunod nga pagkirigta. Bye-bye! Nandamngan pagbunyog kita, adlaw pag-aram. Mga leksyon o kaliyawan, at aktibi bantayan. Duro dilain nga pag-aratman, dapat aktibi